Brasiliami timersortarfissuarminngaanniit kalaallit Iranimut unamminerat malinnaaffigissallugu maannakkut piareerpugut, tassa Brasiliami timersortarfimmiit assitaata nassiunniarnera Brasiliamiit iluarsiniaqqaarneqarnikuugami. Taava tassa suli maannamut isertitsisoqanngilaq, kalaallit Iranimiullu unammipput. Nunarsuarmi kakkannerpaat arferngattut allassimasut kalaallit unammivaat. Isertitsigalluinnaqqissaarput, taannali Aqqaluaq Eivind Møller Lundip asserluataartukilorujussuuaa. Teqeqquaniit Iranimiut arsamik aallartitsissapput. Qeqqanooriangartik iluatsinngikkaat kalaallit målimik saanniit maannakkut tassa aallartitsissapput. Kalaallit Aappaluttunik kiateqarput, Iranimiut qaqortunik atortut. Inutsiaq Davidsen arsaq inississinnarlugu sinaaniit aallartitsissalluni piareersarpoq. Frisparkertitsisarnertigut. Tassa kalaallit pingasoriarlutik maannamut frisparkertitsereerput. Aqqaluaq Qamaasiit ajunngitsorujussuarmik kalaallit isertitseriarfigineqarnissaminnut ulorianartorsiuleruttortut. Assiilluarnermiut Iranimiut isertitsinngitsoortippai. Aammalu tunniussiniarnerminni iluatsitsinngimmata sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Philip Holmene, Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Imanilli tunnisaqanngilaq. Ippassaq Iranimiut Brasiliamut unammipput, tassani unamminermi marloraarlutik Brasiliamiut tallimaraarlutik ajugaasut. Taamaattumik ullumikkut kalaallit unammisaat maannaanngitsorujussuupput. Maannali minutsit arfineq-marluk siulliit ingerlareerneranni kalaallit akilluartupilorujussuupput. Teqeqquaniit Iranimiut arsamik aallartitsissapput. Karimi. Qeqqanooriniartoq akornuserneqareersoq. Asikila Abelsenip arsaq anisikkaa, sinaaniit Iranimiut arsamik aallartisussanngorput. Iranimiut maannakkut periarfissarsiorput. Tassa Iranip unammisarneri misissuataalaaraanni nunanut sakkortungaatsiartorsuarnut ajugaasarnikuupput, Amerika Kujallermiut arlallit ajugaaffigisaqarpaat futsalimi unammisarnerminni. Aamma nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni tassa arfernattut inissisimallutik. Niklas Johansen periarfissarsiorpoq. Iliminilli tunisaqarani. Arsaq sinaanut anivoq, kalaallit arsamik aallartitsissapput, Lars-Erik Reimer takanna piareerpoq. Tassa 26-27 kiattaqattaarpoq Brasiliami nunapilaa maannakkut kalaallit unammiartorfigisaat, taamaattumik aamma imertungaatsiartinneqartarput. Illup iluani arsaattarneq eqqarsaatigalugu Iranimi futsalimik arsaattarneq aallunneqartorujussuuvoq. Immaqa Superligamik taaneqarsinnaasumik pikkorinnerit unammisarput, taassuma ataani første division aamma anden division inissisimallutik. Taavalu ukua Brasiliamut unammiartortuusut arlallit namminneq unaminni unammisartuupput Iranimi, kisianni aamma arlaqarput Spaniami ulluinnarni unammisartuusunik. Lars-Erik Rainer. Arsaarneqarpoq. Aqqaluaq Aaginnillu. Assiilluataartorujussuuvoq. Kalaallit frisparkertussanngortinneqarput. Aana Lars-Erik Reinerip arsamik ingerlatsiniarnerani angallerneqarnera. Tassa Carl Louis Sandgren aningallartariaqarnikuuvoq. Nissumik maanna nillertisarlugu annerfimmi nalaa aamma nalangallartariaqarpoq ilimanarpallaarani unamminerup sinnera arsaqataasinnaajumaarnersoq. Lars-Erik Reimer arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Minutsit qulissaannut maannakkut ingerlapput, muminnissaq sioqqullugu suli isertitsisoqanngilaq. Nunarsuarmi kakkannerpaat arfernattut inissisimasut minutsini qulinut siullermut kalaallit unammillerluartorujussuuaat. Ippassaq uggornartumik piareersimanngitsuugallannertigut isertitsiffigineqartarnermikkut kalaallit målimik ataatsimik ajorsaqqalaarnikuupput Afghanistanimut. Taava tassa aqagu kalaallit arsanngikkallassapput taava unamminerit tulliuttut ullumi aqagulu kalaallinik peqataaffigineqanngitsut qanoq naammassineqarnerat apeqqutaalluni inissinniunnermi unammisaqattaartoqarumaarpoq. Tassa nunat sisamat peqataapput International Futsal Cupimi maanna kalaallit peqataaffigisaanni. Søren Kreutzmannip arsamik tigummisoq paarivaa. Akrami. Patrick Frederiksenip periarfissarsiornialeraluartoq takornarsorluartorujussuuai. Akrami periarfissarsioraluarpoq iliminilli timmisaqarani. Taamaalillutik målisaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Tassa ippassaani kalaallit unammisaqattaarnerit aallartimmatali isersimaqqaartuusarput ullumikkut isersimaqqaaqqinnikuupput. Isertitseriartut Aqqaluaq Eivind Møllerlundip asserluataartorujussuuai kalaallini Aqqaluaq Eivind Møllerlund, Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen. Kaali Fleischer aamma Lars-Erik Reimer isersimaqqaartuunikuupput. Minutsit aqqanilingajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Iranimiut frisparkertussanngortillugit dommeri siggarpoq. Taanna pisoqarnera Angutivik Grundtvig isumaqatigivallaarpasinngikkaluarpaa arsaq pinerullugu ussersorfiginnguatsiarlugu. Kalaallit arsartuminnik arlalinnik taarsiipput. Frisparkit allattorsimaffiat kukkusuusimannguatsiartoq. Iranimiut sungiusaasuata soorlu ussersuutigigaa. Takanna dommerimik nakkutilliisunut aaqqinniarneqaqqaalaartussaassagunarpoq. Frisparkertitsineq tallimaat Pivoq. Aqqaluaq Eivind Møllerlund. Pingaarutilerujussuaq uani unamminermi. Assiilluaqattaartupilerujussuuvoq, Iranimiut annertuumik periarfissarsiqattaaraluartut. Ajunngivissumik asseqattaarpai. Iranimiut isertitsiaqattaartupilerujussuugaluarput, kisianni Aqqaluaq Eivind Møllerlund piareersimalluarpoq. Kisianni aamma målmandertik soorunami ikiorluartariaqarpaat. Iranimiut uku isimmitseriallaqqissut arlalissuugamik. Carsten Møller Andersen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, kisianni taanna sioqqullugu arsaq suna tungaatigut aap, sinaatigut anereersoq iserteriaraluarpaa. Philip Holmene ajunngivissumik akornusiivoq, aajuna takutsiarparput Aqqaluaq Eivind Møllerlundip kiinaartikkaluarluni periarfissarujussuaq asserluataaraa. Assorsuaq ullumikkut kalaallinut iluaqutaavoraasiit. Kalaallit imminnut illersorluataartupilerujussuupput, Iranimiut arsartuut arlallit sakkortoorujussuarmik isimmitseriallaqqissuupput. Ippassaq Brasiliamit unammillerluarnikuusut Iranimiut minutsit 13-inngulersut siulliit akiorluartupilerujussuuaat. Tassanngaanniit misilissinnaalluarpaa. Målimiittuusup attoreeraa. Okay, Iranimiut arsamik kinguaassinnaaleqqipput, periarfissarujussuarmik pigaluarput. Qujanartumilli quaalluni arsaq aqulivissunnginnamiuk. Nummer 17-imik kiatsilik Hans Karl Berthelsen isersimaqataavoq, Niklas Johansen, Lars Erik Reimer, aamma Kali Fleischer. Avalassimasuni arsaqataapput. Akornusersorluarnerisigut tunniussinerliortillattaavaat. Ilimagineqareerpoq ullumikkut kalaallit unamminissaanni Iran nunarsuarmi kakkannerpaat arfernattut inissisimammat. Taamaattumik kalaallit tamaviaartitaangaatsiarumaartut, taama tamaviaarluaqaat, taamaattorli nunarsuarmi kakkannerpaat arfernat minutsit 14 siulliit akiorluartorujussuuaat. Nersualaagassarujussuupput. Tassa pilersaarutaanikuugaluarami nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammisaqattaarnerullumi aallartissasut, kisianni ullumi Nunatta nalunaaqutaa malillugu ualereersoq aatsaat nalunaarutigineqarpoq unamminissaat siuallatsinneqarsimasoq. Tassa qeqqanoorinerit sakkortuut piareersimaffiginngitsuugallatat kalaallit ulluni siullerni marlunni isertitsiffigineqarnerinik kinguneqartarnikuupput. Tamakku aamma eqqartorsimassaaginnarsivaat futsalimi naligiiffiusuni unamminermi. Annikitsuaqatut immaqa isikkoqarsinnaasut kisianni sungiusarnermi aqqusaarneqartuartartut ilaat apeqqutaaseqataasinnaasaraannik. Tassalu Iranimiut uani unamminermi siullermeerlutik isertitsipput. Muslim Lapkova isertitsisoralugu anføreriat. Tassa arlaliupput Iranimiut arsartuini sakkortuumik isimmitsillaqqissut. Aamma periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarput. Assimi isertitseriartoralugu periarfissangaatsiarsuarli Assimik Patrick Frederiksen sakkortuallaamik sakanneqarpoq. Tassa ukua Faltas mumingasumik inisseqqagamikkit kalaallit aatsaat iluarsivaat. Målittoqarluarlugit Unatsiaq Davidsen isertitseriaraluarpoq. Faltas tassa taakkuupput frisparkertitsinerit amerlassusaat, kalaallit frisparkertitseqqikkunik strafferfigineqartussaapput, straffertarfinni ungasinnermiit. Imaluunniit strafferfigineqarsinnaapput, taanna aamma pinngitsoortissinnaavaat frisparkertitsinersaaginnarsinnaagunik minutsit sisamat sinnilaarlugit sinneruttut ingerlaneranni. Iranimiut periarfissarsiorput, taannali Aqqaluaq Eivind Møllerip asserluataartorujussuuaa. Inissarujussuarmik pisariaqartitsiffiunngitsumik sakkortuumik isimmitsisartut arlaqarmata Iranimiuni paariniarneri mianersuuteqqissaartussaassavaat uani unamminermi aamma. Akrami periarfissarsiorpoq. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Nunarsuarmi kakkannerpaat arfernup 1-0 ataaseraanginnaqqasik muminnissaq sioqqullugu kalaallit ikiulluartupiloorujussuupput aasiit. Aqagu aamma ulloq arsanngiffimmi qasuersaarnissaq aamma immaqa pisariaqarteqisartik pisinnaajumaarpaat. Dommeri nukingisaaruk kalaallit sinaaniit aallartitsiniarneranni. Minutsit pingasut. Kisianni Frisparki ataasiinnanngoraluarpoq. Straffinnguussinnaasoq. Qujanartumik Iranimiut imatut frisparkertitaaniartutut pissusilersorneranni malunnartoqanngilaq. Sinaaniit Iranimiut arsamik aallartitsissapput. Aqqaluaq Innulalund assiilluartupilorujussuuvoq, assersuisut ilaat taquaalluni paarsaminik asseerpiarsinnaajunnaarnerani. Aqqaluaq Qamaasiit ilini ikiorluarpai taamaasilluni. Arsarluaqattaaqaaq. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Tassa arsarfimmi sumiugaluartorluunniit kalaallit frisparkertitsissappat taanna straffertarfimmi tungasinnermiit straffertussanngortitsinermik kinguneqarsinnaavoq frisparkertinerit tallimaammata. Iranimiut sisamariarlutik frisparkertitsereerput. Minutsit marluinnanngulerput muminnissamut. Iranimiut isertitseqqipput mumilluinnalernermi. Sapsi isertitsisoralugu. Sivisujaarsuarmik 0-0-imi inissisimasoqareersoq. 1-0-imut Muslim Ulapkuba isertitsereersoq maanna Sapsi 2-0-imut isertitsisuuvoq. Aana målip saanni paarsanik piareersimanngitsuugallannerit tassa tamakku. Taamaammat kinguneqartinneqarsinnaasaramik. Tassa unamminerit siulii Iranimiut aqqusaarsimasaat isiginnaalaaraanni taakkununnga takuneqarsinnaavoq. Qeqqanoorinerit sakkortuut. Immaqa ilaatigut sakanaaginnarlugit isertitsinermik kinguneqarsinnaasartut atullattaasaraat, iluuniarneqarsinnaasut ilagivaat aajuna aatsaarluinnaq isertitsinerat, tassa aamma sakkortuumik iliuuseqarfigiuminaatsunik qeqqanoorinerup kingorna pisoq. Muminnissamut minutsi sinnilaarlugu amigaataasoq kalaallit sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Hans Karl Berthelsen. Ingerlassiniartoq. Iranimiunit arsaq anisinneqarpoq. Team timeout. Kalaallinik piumasarineqarpoq. Mumilivinnermi ataatsimik isertitsisinnaagunik iluaqutaassaqigami. Kommer og sparker, du kommer på bagerste. Bare stille og roligt. Ikke? Bare lidt hen over ham. Start, start sent. Hvem er bagstøjlen? Thomas Lund. Du laver et løb, stopper op, så kommer du, det er dig, der får den. Bare vip den over. Start begge to her. Du går på bagstolpen. En løber stopper, den anden løber igennem for, så bare spark den. Okay? Prøv det, mand. Tassa tunioraateriaatsit arlalissuit kalaallit maannamut aamma arlaleriaqalutut nunanut allanut unammisarnerit futsalimi aqqusaareersimaleramikkit sakkussamaataasiat ilaat Bufoldenip sungiusaasooqataasup arsartunut kaammattuutigerpaluppaa. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitseqqissapput. Minutsit ataasiinnaavoq unammissamut. Tassalu Iranimiut periarfissarsillualaavissoraluarput, qujanartumilli iluatsinnagu. Niklas Johansen. Periarfissarsiorniaraluarpoq, sekundit 35-annanngorput. Tassa aamma Iranimiut arsartuisa arlallit pikkoriffigivaat arsaq målit tununngassarsinnarlugit, illuanut saariallaataa sakkortuumik isimmitsisarneq. Spaniamiut futsalertartut Palma ilaasa arsartartooqataaffigivaat. Aqqaluaq Aavind Møller Lundimasiip asserluataartorujussuuaa, periarfissangaatsiarsuarmik Iranimiut pissarsileraluartut. Unaana målinik tuttoq isumaqarlunga tallimanik attoraa. Kisianni taamaakkaluartoq Aqqaluaq Aavind Møller Lund pingaarutilerujussuarmik muminnissaq sioqqullunga arsaannermi assiilluaqattaartupiloorujussuuvoq. Tassa taamaalilluni minutsit 20 siulliit ingerlareerput. Iranimiut marloraaqallutik siuaqqapput, kalaallit maannamut isertitsinngitsut. Unnuk kingusinnerusukkut Afghanistan Brasiliamut unammisussaavoq, tassani ilimagineqarpoq Brasilia Afghanistanimut ajugaajumaartoq. Tassani Brasilia nunarsuarmi pissartaapput, Afghanistan nunarsuarmi marmut 30-tut inissisimagallarlutik. Taavalu aqagu Iran Afghanistanilu unammereerpata taakkunani Iran ajugaassappat imaluunniit pointinik pissarsissappat, kalaallit sapaatsiuppat ullaakkut quliluaq qeqqaniit nunatta nalunaaqutaa malillugu marmut trinngorniunnermi Afghanistanimiunut unamminissaat ilimanarsinnaalluarpoq, atuili takoriartigu unamminerit tulliuttut qanoq naammassineqarumaarnersut. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeeriarpata Brasiliami International Futsal Cupimi kalaallit unamminerat malinnaaffigeqqissaarput, maanngaanniit nipangerallalaariarluta.